Raris dané mangajohang. Inggih. Duaning rasa tan patut punika kamargiang ring sajeroning kadi pikayunané. Mawasana kadi mangkin ngejohang punika dané Patih Jelantik Togog. Tan parungu maring ati. Inggih karasa akidik punika kawéntenan Jelantik Togog. Nénten rungu ring sajeroning kadi pakélingé pamekas ring rabiné Diah Ayu Kaler. Ayu Kaler nyag-jag nguningang. Neri wau kadi asapunika indik kawéntenan kadi rabiné. Pramangkin malih punika kajagjagin antuk Diah Ayu Kaler nguningayang indik kawigunan sanjata kondéné punika. Indik cucuk keda iku. Nénten ja wénten sios punika kapidartayang raris indik kaweruhan utawi kawigunan indik cucuk kondéné punika majeng ring rabiné. Nah. Ngaran keris pecok sahang. Inggih beli, beli agung. Yéning kangkat raris ring sajeroning kadi titiang, mangda pastika kawéntenan beli miragiang puniki indik kawigunan sanjatan titiangé, duaning cucuk kondéné puniki nénten ja wénten sios wantah keris pecok sahang punika wastané beli. Mula jati mapati taru sakti. Inggih beli, beli Jelantik Dogolangan beli, mungguing kawéntenan keris pecok sahangé puniki wantah mapepati punika antuk taru sané kalintang sakti mautama, mangdané sida punika anggan beli uning napi sané kabaos taru sakti wantah taru dapdap sané utama nyan punika beli. Kaduk ring tukadunda. Inggih beli, beli agung. Mungguing kawéntenan sanjatané puniki ri ritatkalané tekadi titiang masesanjan punika ring sajeroning tengah tukad undané, wénten raris katon titiang marupa senjatané puniki. Rikala titiang masuci. Inggih beli, beli agung. Mangdané sayuwakti beli pawikan. Rikalaning titiang masugi punika ring tukad unda. Punika raris kacingak-cingakin titiang punika kawéntenan senjatané puniki beli. Bangkiang eka tumbuk sahang. Inggih tan pasangkan punika kawéntenan senjatané punika, yadiastun té punika marupa sahang. Nanging wigunannyané wantah punika mautama duaning nomplok kadi bangkiang titiangé beli. Suba ento gang ping telu. Nenapi kemawinan titiang maosang dakating mawiguna. Duaning kawéntenan senjatané sané marupa sahang puniki, ping kalih, ping tiga nyamun sampun titiang ngentungang kawéntenanipun. Ngatabenang malih ngluwanang. Yadiastun té sampun nentungang titiang punika beli, malih-malih punika ngatabenang tur maning nomplok kawéntenan titiangé beli. Ngantos ping tri ngambil titiang bakta Buddha. Inggih beli, beli agung. Duaning kawéntenan sahangé puniki sané marupa senjata, ngantos ping telu sampun nentungang titiang. Taler punika malih nutug kawéntenan titiangé, punika kemawinan titiang mawetu raris nuduk tur maning bakta titiang mulih, anggén titiang punika sarana senjata punika beli.